Yawqha navluf dawqcawq puq ma lawr. Yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Yawqha navluf dawqcawq puq ma. Ngaq tersar gaqlar mya laq. Yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Lar ur-eu yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. Yawqha navluf dawqcawq puq ma de, yawqha navluf dawqcawq puq ma. Iqnan arcuiv barjeq lawr, neq lawr, neq garkawv taef-aer jeq paqhaq jav gar dur maqsiq nya-awr ngeur mae-aq. Ngaq tersar gaqlar mya lor yaqnyir deuq. Haeq-aer ma, neq garkawv สวัสดียามเย็นค่ะ jeq สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Yawqha navluf dawqcawq puq ma. Neq arcuiv maqmuiq nga lawr, tiq-aer haeq nar gar ka ghae, tiq-aer haeq nar uqdav lar laer tuvlof ghae nga nyir nmr ngaq-euq mae pyawq laer pyeuf nar yurdzeur baq nga deuq. Ngeur mae-a. Kawv yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Ngaq tersar gaqlar mya laq yaqnyir deuq, ngaq tersar gaqlar mya lor. Lar ur taq-eu shiq ghaq keuvni ngaq nae tsov nga lawr. Teumirnae yawqha navluf dawqcawq puq ma. Lar ur sawq nar กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้เป็นพระพรให้กับคนอื่นด้วยนะคะ ค่ะ ได้ยินชัดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงแหบๆ laer maqghae nya. Mirnan jawr ngae nae arlawr เสียง aqgeu deuq tsaev byov-aq ler ngar-eu tiqjeq maqjawr ler dawqcar khawfni gurgur maqcar ler ngar laer noeq laer ma ngar barjeq heujawr baenae dawqcar yasheuq ghae mirnae lawr. Kar nar, ngar dawqcar teunav nar gurgur car laf ler maqngeur nar khawfni ngar aqgeu deuq baenae geuf ir-aq ler teu laer lawr. Noeq laer ma. Aqgeu deuq ngeur nga teu, dzeurlaf ngae ngar-eu gar baenae kawqbyaq arjir juiv nya laer lawr, kawqbyaq arjir juiv nya laer uqcoeq arcuiv coeq mawf-a le. Nar beu ngar khawfni noeq ma, aqjeq-a ler teu, aqjeq mirnae ghae-a ler teu laer, ABS, ABS har lawr, zaqdanq baenae maeq-eu nyiq nan jav le-a. Kar nar ngar arlawr ardzaeq พลัง lawr, พลัง ardzaeq geuf dzeur nae lawr, พลัง ardzaeq geuf dzeur nae tersar ardzaeq geuf dzeur-eu baqdanae lawr, tiqpov noeqlar nya ngaq-euq kawqbyaq lawr sur ir nya-a lawr. Kar nar dawqcar khawfni arlawr laer yawgor gor ler ngae maqcar nya nar aqleu aqjeq ghae gar dur maqsiq nya ngaq gharduq. Aqyaq laer yawzeu zeu laer yawzeu zeu laer car-eu tsawrhaq maqngeur nya ngaq lawr. Gurgur-aer car-eu tawq lof ghae nar, nuima baenae deuqlar jeq nya-a lawr. Ngaq gharduq de ngaq gharduq. Yawqha navluf dawqcawq puq ma siq de, yawqha navluf dawqcawq puq ma. Ngaq nae 15 ghaq keuvni jawrluf ngaq nymr lawr. Uqshoe tersar khawfni carcaev laer gaqlar mir-a laer aer mya lawr. Kar nar ngaq-euq arbar lawr, arbar tiqtiq kaqkaq-aer maqghae nga-awr. Uqshoe dawqcar tser tser jawr-aer, dawqcar tser tser jawr nar, barjeq lawr noeq khoer tiqtiq kaqkaq laer ngae mirnae, yawmyaq bymr bi narhaq ma laer dur-aq, nyiq bymr taef ya narhaq nga lawr. Nar heu dawqcar heu bymr nar yawshawr saflar sheuqghae-eu mirnae, teu garkawv nae lawr aqjeq mirnae nar aqduimaf iqnan bawle zale-eu gar baenae lawr gar baenae gui-awr nae dzawgeuf aryamq lafkhoer aqjeq garkawv nga laer nar gaqnya-eu daefzir lawr. เสียงมัน ไม่ใช่ว่าเจ็บคอค่ะ ไม่ได้เจ็บคอ แต่ว่าเป็นเพราะว่าหนูไออย่างเนี้ยค่ะ Uqcoeq coeq mirnae lawr, uqcoeq coeq mirnae laer kawqbyaq khoer sur ir nya-a lawr. เสียงแหบ laer aer mya lawr. Kar nar dawqcar khawfni par car laer lawr. Iqnan หนูนำนมัสการค่ะ ตอนเข้าโบสถ์ใช่ไหมคะ หนูนำนมัสการ แล้วก็ร้องเพลงด้วย แล้วก็ใช้คีย์ก็สูงด้วยอะไรนะคะ แล้วพอร้องตะโกนอะไรนะคะ เสียงมันก็จะ จากที่แบบว่าไม่ดี แบบแหบๆ น้อยๆ หน่อยอยู่แล้ว แต่ว่า haeq laer car car gurgur car nar beu ngaeq-aer car nar beu ngaeq-aer deuqlar mya lawr. Yawqha kawqbyaq baenae lawr. Teumirnae, teu aer geuf ma ngar khawfni ก็เลยอาจจะเป็นที่คันคอก่อน แล้วก็เริ่มไอ แล้วก็จากนั้นก็ใช้เสียงเยอะๆ ใช้พลังงานเยอะๆ ก็เลยเป็นแบบเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ปัญหา แล้วก็มัน เขาเรียกไงคะ ไม่เป็น Maqlav coeq lar nya tersar maqur baqdanae tersar haiq laer taev pyeuf-ir khawf, laer taev pyeuf-ir khawf ni, laer taev pyeuf-ir taef khawf ni, janrma laer noeqtaq ma-ar lawq. Yawqha navluf dawqcawq puq ma de, yawqha navluf dawqcawq puq ma. Haeq navtaq jawr nar beu aqjeq, ABS 36-awr, ABS maqngeur siq, งานแปล laer aer nga lawr, งานแปล. Dzeurlaf ngae ABS 36 maqoe byan ni, maqngeur nar khawf ni maqya oe ni, kar ir-eu maqngeur nar khawf ni maqya oe ni, dzeur ir-eu tsawrhaq deuq, tsawrceuq, tsawrceuq laer nga lawr, งานแปล. Yaqgar lawr, Jarlif lavsav-eu laer, yaerbof lavsav-eu laer aer mya lawr. Yaerbof lavsav-eu gar oe-awr nae, yaerbof tiqkawv lof lavsav lar-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Dzeurlaf ngae maqya oe-eu deuq lawr, ABS 36 jawr ngae maqya oe-eu deuq. Yawmyaq ghaq gar kar taq nga, ngaq da-awr nae ngaqma khawf ni gar kar taq. Teumirnae aqjeq laer tiqkar, tiqkar bar nar beu tiq virca, tiq virca gar kar-eu tsawrhaq deuq nar khawf ni tiqnan laer lawr. Nyiq virca gar kar nar khawf ni nyiq nan laer, ngaq da-awr nae ngaqma nar nyiq virca gar kar mirnae nyiq nan yajawr lar-a lawq. Teumirnae tiqjawr jawrlan ni gar yawjeq majeq, khoerngae nan lafkhoer kaq jir nar lawr. Khoerngae pov khoersiq lafkhoer kaq jir nar beu tiqjawr jawrlan ni yajawr le mya lawr, ngaq nan lawr. Teumirnae lar-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma-ar lawq, maqya jawr byan-eu deuq lawr. Tov nar, aqduimaf dawqcar narhaq ir ma-awr, dawqcar narhaq ir-awr nae nyir dawq uvlar-awr nae, ghaq yurgeuf lar kar-eu. Nganyaf dawqcar car lar ma, dawqcar-euq tsawrmyanr nar, yawshawr saflar sheuqghae mirnae. Khoermirnae, ngar nawmaf-anr heulof-aer bisiq nya mawf mir-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr nae Yeqsur-anr yaqkhaer yaq-eu dawq maqngaeq-ar. Khoeruqtaf, yawshawr saflar-anr maqghoe nar, Yeqsur-aq sanqpaq mae laer tsawrhaq tiq ghaq-iq maqaer nya-a. Yawshawr saflar ngar-anr sheuqghae mirnae, ngar Yeqsur-anr jaceuq-eu ma. Yawshawr saflar ngar-anr sheuqghae mirnae, ngar Yeqsur-anr jaceuq-eu ma. Ngar Ok. Hae, aermaf ngar, aermaf barjeq tiqtiq kaqkaq-ir-aer maqngeur nya. Aermawf ngar tiqtiq kaqkaq-aer ghae nya laer kar nar-eu, hawsher ngaq nae dawqcar pan nya-aer, bar caev ka naeqlaf nga toq, murlur lur lur lur. Tiqjeq maqngar, tiqjeq maqngar, tiqjeq maqngar. Barjeq aqsur aer-eu lawr, ngar jeq dawqcar tserbymr laf laer dawq urtaq-iq ardanqbae ngae lawr, tserbymr laf laer dawq urtaq nya, aqgeu deuq ngeur nga teu ngar pan haw nya. Haeq laer ghae laer dawqcar car khawf ni lawr, tersar-aq, arciv yawmuiq gar nae arbar lawr, haeq laer ghae tov lof ghae-a le teumirnae lawr. Ngar khawf ni, or, yawjawr janr maqnga ler teu laer noeqnoeq saq laer ma. Barjeq iq program nuigeuf-ir laf laer maqngeur nar khawf ni, aqjox janr paq nga laer noeqshaq ghae laer-aq, aqgeu deuq ngeur nga teu. Noeq maqmuiq mirnae lawr, noeq maqmuiq mirnae, uqyaer uqcar tov lof ghae nar lavpar caevpar caevpeur laer tov lof par ghae mirnae lawr. Yawmyaq jeq tov lof ghae mirnae noeq teu nar nar maqmuiq nga. Kar nar yawqgar navluf geuf mirnae lawr. Tiqgar lafkhoer yawqgar navluf geuf mirnae, tov lof ghae nga. Aerkhawf tiqjeq maqngar-awr, tiqjeq maqngar. Nawmaf cae dzeur ma laq? Cae dzeur ma laq? Cae dzeur ma laq? Ngar cae dzeur ma de ngaq-eu. Ngar cae dzeur ma. Ok. Nymrpov nar-aq, uqshoe aer-eu lof-aer aqduimaf dzawgeuf gar le ur ma-awr, bale zale gar tafler-awr nae, ardanqbae-eu jeq nar beu ghoer-eu gaq-eu gaqnya-eu daefzir laer aer nga lawr. Nar heu nar beu aqda saqlaq lor nae maeqjir-euq, iqnan nar beu arsaq saq-eu bof bae nae maeqjir maeq lawr. Bale zale-eu daefzir nae lawr. Nar aqda saqlaq lor yawduir ma-aer maeqmuiq taq, yawqpov yawq laer aqyawf nae maeqtaq-eu, yawjeq majeq janr taq-eu khoer lawr. Laer yawtawv yaq laf nae dzawgeuf lar ma-awr. Teumirnae, aqduimaf barjeq maqbi เสียเวลา ภาษาไทย nar beu, เพื่อไม่ต้องให้เสียเวลา laq, tov lof ya ngaeq mae laq, เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราเข้าพิธีเลย laer laq, เพื่อไม่ให้เสียเวลา ไม่ให้เวลาหมดเปล่าๆ lawr, เราก็เข้าบทเรียนเลยเนาะ โอเค บทที่ heu nar beu บทที่ 3 บทที่ 3 laer mya lawr, gaqnya-eu daefzir, gaqnya-eu daefzir aqjox ghae-eu laf, yawshawr saflar-eu arsiq, ghoeqsiq, ghoer-eu gaq-eu, ardanqbae-eu jeq ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq-eu marni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha nuima-anr ghaqler-eu, ghoeqsiq jav gar nae lawr, ghoeqsiq jav gar nae heu nar beu ardanqbae-eu siq laer nga lawr, gaqnya-eu daefzir, gaqnya-eu daefzir, gaqnya-eu tsawrhaq aqjox ghae-eu laf. Gaqnya-eu tsawrhaq aqjox ghae-eu laf, ngaq gharduq yawmyaq pov aqcawq mirnae gaq ma laer aer ngae tiqjawr, yawqha aqcawq mirnae yawjeq majeq, yawjeq majeq lawr, yawjeq majeq gaq ma laer aer ngae tiqjawr, yawqha-anr mirnae tiqjeq tiqghaq-iq maqjanr naeqlaf-eu, aqjox ngae paq nga, tiqjeq maqlavdeuq naeqlaf-awr nae, awr-e teughaq nae jawr nar nuima sarlaevni ghae mir-a laer aer-eu tsawrhaq mirnae bi gaq-eu laer aernar, ngaq gharduq aqyawf duimaf-aer gaq-awq nya. Aerkhawf ni, tiqghaq paqpaq nae nuima lavnar naeq-awr maqngeur nar khawf ni tiqghaq paqpaq nae, aqjox ngae paq nga, tiqghaq paqpaq nae yawdoer janrnaeq laf-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr baenae lawr, gaq hawsher laer aernar, ngaq gharduq arcuiv yawsaq nya. Aqjeq mirnae aqduimaf bo yawqjawr laer ghae mya lawr, aqduimaf-anr nuima lavnar naeq-awr aqduimaf-anr baenae yawmuiq-aer maqjanr naeqlaf-eu tsawrhaq mirnae aqduimaf janrkhof naeq mawf mya lawr. Hawtaq de laer lawr, hawtaq de laer, hawtaq de laer, ngar maqyaw laer lawr, ngar maqhageuf, maqngeur nar khawf ni ngar maqgeuf laer lawr, heujeq dzaq mirnae yawmyaq nya. Kar nar gaq hawsher-eu bur laer nar beu, maqgaq nya nya laer maeqter dovlar mae. Maqgaq nya nya nga laer lawr. Tiqjeq maqsharnoeq ni lawr. Gaq hawsher laer nar tiqpov taef yawqha-anr baenae janr doer naeqlaf-eu tsawrhaq-anr gaq hawsher nar, ngar maqgaq nya nya nga laer teulof-aer teulof-aer noeq-ir-awr nae teulof ngaeqdov lef-eu tsawrhaq, teulof-aer yawkawr kawr-aer laer ngaeqdov lef-eu tsawrhaq myaqmyaq ni teulof ghae nga. Nar, yawqha tiqjeq maqjanr naeqlaf-eu tsawrhaq lawr nar, gaq hawsher nar, or สบายสบาย gaq nya janrdov lef nya, aqyawfmaf-anr baenae laer, barjeq lawr, Aqjeq laer aer-a, aqyawfmaf naeq-aer cawqcawq taf-eu maqngeur nar khawf ni aqyawfmaf-anr baenae, or-ir gaqlar paq-aer ghae laer nga maqngeur nar khawf ni, or-ir gaqma laer aer-eu teu yawkawr nga arlawq. Nar-aq, aqjeq laer gaqnya-eu daefzir, gaqnya-eu daefzir heugar nae awr, aqduimaf hawlar ma ardanq bae-eu dawq. Ardanq bae-eu dawq, teumya mya laer maqir ka-awr gar arcuiv cuiv laer gui gui-aer aqjox ghaq yalar nya laer hawlar ma. Ardanq bae-eu dawq, Kalizaq geuf-eu-aq, maqghae nya-eu mirnae zanrtaq-eu maqngeur-eu, Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr gaq-eu mirnae maqgaq-eu lof-aer, maqgaq-eu lof-aer maqya ghaeni yanr-eu lafkhoer daef-eu Miqyaer hawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awr cawq-eu daefjeq daefkawv pyeuf-eu mae. Teumirnae Kali-euq gharduq gaq-eu jeq-aq, dawqpaeq duqpur mae. Heugar heu hmq baenae aertaq-euq lof-aer aqjeq nya laer nar, aqjeq laer Kalizaq geufluf-eu teu lawr. Kalizaq geuf-eu teu aqyanr taq khof taq maqngeur nar khawf ni, zanr tawq taq-eu maqngeur nar khawf ni, yajanr mirnae janr-eu laer heulof ghae taef maqya pyeuf nga lawr. Aqjeq nga laer nar, yagaq mirnae gaq-eu laq, maqngeur nar khawf ni cawq ya cawq mirnae cawq-eu laq, maqngeur nar khawf ni aqjeq, aqcawq maqgaq mirnae gaq-eu, Miqyaer, aqjeq aqduimaf mirnae gaq mirnae aqcawq maf mirnae yagaq-eu leu laq, maqngeur nar aqjeq aqjox ghae gar barjeq nya. Aerkhawf ni gar baenae byacaevni aertaq-euq lof-aer, zanr tawq taq-eu lof-aer lawr, yagaq nar gaq-eu maqngeur nar khawf ni yajanr naeq mirnae yajanr-eu laq, maqngeur nar khawf ni aryaq yataq mirnae yangaeq mirnae yangaeq-eu laq, yawjeq majeq lawr, heulof-a laq, heulof-aer taqbi pyeuf-eu jeq, heulof-aer taqbi pyeuf-eu jeq, heulof maqya bipyeuf ni yanr-awq laer, Miqyaer aqduimaf baenae aernaeq laf mir-a lawr. Teumirnae teu Kalizaq-eu gharduq nar gaq-eu jeq-aq dawqpaeq duqpur mae laer gaqnya-eu tsawrhaq, Kalizaq pyeuflar naeq-aer myaqmyaq ni de, myaqmyaq ni Kalizaq teu aqjeq mirnae Kalizaq pyeuflar nga laer nar tif nar beu, aqjeq laer yawqha-euq daefzir khoer muiqlar parlar mawf mirnae, myaqmyaq ni lawr, myaqmyaq ni aqduimaf yamawr ya narhaq ngae tiqjawr, nawr aqjeq mirnae Kalizaq geuflar mawf nya ler laer narhaq nar beu, myaqmyaq nya ngaq-euq daefzir parlar mawf nya laer ngaeq mae lawr. Teugar Jarlif jawryaq teudeuq, Jarlif jawryaq deuq-anr baenae narhaq ir hawsher. Aqjeq mirnae nawr Jarlif jawrle maqngeur nar khawf ni aqjeq mirnae yaerbof jawrle laer narhaq nar, ngaq-euq daefzir parmawf mirnae, ardanq bae-eu jeq le, ardanq bae-eu jeq. Nar-aq nyiq jeq tiqjeq nar myaqmyaq ni-aq aqjeq laer, yawqha nae daef yaf-eu jeq-anr baenae byaerdzae yaf-awr, yawqha nae daefcawv taq-eu jeq-anr baenae byaerdzae yaf-awr nae yawshuif shuif laer daefpov daefpar mawf-eu mirnae, nar beu myaqmyaq ni laer maqjawr nga barjeq, Miqyaer aqdui-anr bae gaq-awr nae, Miqyaer-anr maeqter siqnya-awr nae lawr, hageuf-awr nae Miqyaer maeqter siqnya-awr nae-euq Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, Miqyaer nae ghawqshaq gaqnaeq-eu jeq, Miqyaer nae barjeq gaqnaeq laf-eu jeq-anr baenae siqnya lar-awr nae, yaerbof jawrlar-eu laq, maqngeur nar khawf ni Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-eu laq laer aer-eu teu lawr. Teunav nar maqya mawr haw-aq ngar khawf ni lawr. Aqjeq mirnae nar myaqmyaq ni ngar narhaq ngae tiqjawr, nawr aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur hageuf mawf nya laer nar, ngaq-euq daefzir daefpov daefpar mawf nya, maqngeur nar khawf ni ngar yawshuif shuif-aer daefpov mawf nya, daefpar mawf nya laer aer-eu tsawrhaq myaqmyaq ni yamawr nya-a lawr. Aerkhawf ni Miqyaer ngaq-anr heulof gaq-eu mirnae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr baenae paqma dirni siqduq nya-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr baenae paqma dirni hageuf nya-eu tsawrhaq, maeqter hageuf-awr nae yaerbof jawrlar-awr, Miqyaer siqnya lar-awr, Miqyaer hageuf laer aer-eu tsawrhaq teu ngaq gharduq teunav nar maqya mawr-a siq. Yamawr lawnmr yamawr mae, yamawr mae. Aerkhawf ni, aerkeuv lef nar lawr, aerkeuv lef nar teunav nar maqya mawr-a siq laer lawr, maqya mawr nya-a laer aer-eu jeq pyeuf-aer lawq. Aerkhawf ni heugar baenae aertaq lof-aer Kalizaq-eu gharduq aqdui Kalizaq-eu gharduq lawr gaq-eu jeq heu nar lawr, dawqpaeq duqpur nga laer heugar baenae aertaq nga arlawq. Nar aqjeq nga laer nar, Kalizaq, Kalizaq-eu gharduq ghoer-awr gaq-eu jeq-aq, yawqjeq yawf taf-aer huiqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, hawr-eu heu smr jeq jav-eu mae. Heu smr jeq lafkhoer huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Heugar nar-aq, aertaq lof-aer Kalizaq, uqshoe ngaq nae aer lof-aer Kalizaq nar, aqdui Kalizaq-euq gharduq lawr ghoer-eu gaq-eu jeq, heu nar yawqjeq yawf navmaqtser aqjeq laer huiqdzaeq-eu mae laer aer-eu lof-aer, yaerbof ardeuv 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvyaq 13 aertaq lof-aer, nymq-mr-aq jeq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae jeq. Aerkhawf ni heu smr jeq gar nae huiqdzaeq dzaeq-eu-aq gaq-eu jeq mae laer aer nga. Gaq-eu jeq yawjeq majeq jan-eu jeq taef ur-awr, aqjeq laer noeqtmq-eu jeq jav-awr, aerkhawf ni gaq-eu jeq maqjav nar, aqjox nya laer, barjeq nanrpov-aer aqjox ya ngaeq-a laer, barjeq lawr, gaqhaq-anr gaqhaq-anr gar dur maqngeur nya laf. Heu smr jeq, tiqjeqpaq tiqjeqpaq kaq nar tov tov tiqjeq ghae lar maqngeur nya. Yawjeq majeq gaq-eu jeq maqanr, aerkhawf ni jan-eu jeq-anr nae noeqtmq jeq anr, heu nyiq jeq taef anr, anr nae gaq-eu jeq maqanr nar khawf ni aqjox ghae gar dur maqsiq mya anr. Aerkhawf ni jan-eu jeq maqanr ni noeqtmq jeq jav-awr nae gaq-eu jeq jav-eu lor khawf ni aqjox ghae gar dur nya. Awr, tov tov tiqjeq ghae mya anr. Aerkhawf ni heu smr jeq gar nae aqjeq laer ghoer-eu gaq-eu jeq heu nar huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu nga laer aer nga arlawq. Aqduimaf aqgeu deuq-anr yajanr yamr taf-awr, gar yamr taf-awr aqjeq yajanr-eu maqkaq, yawjeq majeq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawmuiq-aer maqjanr nya nar, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawmuiq-aer maqngaeq nya, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawmuiq-aer maqjanr dovlef nya nar, aqjox-aer nya, gaqma laer aerkhawf ni janr dovlef, mrdov sar dovlef khoer, เหมือนพูดอีกอย่างแต่ทำอีกอย่าง อะไรอย่างเงี้ย tiqjeq, heu tiqjeq ngaeq gar nae heu, haqmae-aq tiqjeq ngaeq gar nae mrdov lef sar dov lef khoer nar iq tiqjeq laer lawr, tov lof-aer pyeuf-ir nga arlawq. Teumirnae aqgeu deuq-anr aqjeq yamr-awr aqjeq aqjox yajanr lawr khawf ni gaq-eu jeq teu nar, aryaer yawduir ma-aer huiq nga. Aqnyir tiq ghaq ngaq-anr baenae haeq laer aernaeq lar haw-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu hawr nae, yawjeq majeq Miqyaer-euq gar mr-eu heugar lafkhoer jawr nae gar yamr-eu teu lawr, hawr-eu lafnyir paw jawr nae gar mr-eu teu yawduir ma-aer beugar nya laer aer-a. Aqjeq nga laer nar heugar jawr nae gar mr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer hageuf-awr Miqyaer-euq gaq-eu jeq siqnya-awr Miqyaer-anr siqnya-eu baqdanae, yawjeq majeq tiq ghaq paq janrlaeq-awr nae tiq ghaq paq maqjanr coer lar maqngeur nar khawf ni, janrlaeq ghae, yawmyaq jeq tov lof-aer javlar-eu nar beu, haeq laer dawrcoeni ngaeqlar mya lawr. Aqbur-awr nawr tov lof ghae nga, or aqli-awr nawr tov lof ghae nga, nawr tov parpaq-eu muiqdzaeq nga-aer, tov lof ghae-eu muiqdzaeq paq nga-aer laer tov lof-aer saqneuq lar mya lawr. Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq gar mr zaq nae mr nar. Aerkhawf ni yawjeq majeq aqyawf aer-eu nar, bala nyir paw jawr nae mr ngae tiqjawr, tov lof-aer ghovshaw naeqlaf-eu khaqnar laer nga lawr. Aqyuif ghaq maqjawr-a laer tov, maqjawr laer khawf maqngeur. Aerkhawf ni tov lof ghovshaw naeqlaf-eu, yawqjawr navluf ghovshaw naeqlaf-eu maqngeur nar khawf ni, yawqjeq navluf ghovshaw naeqlaf-eu laer, teunav nar maqya mawr-a laer yawjeq majeq gar tiqjeq paq mrlaeq nar, yawjeq majeq gar tiqjeq paq mrlaeq nar, gaq laer aqyawf maqsiq lar gar nae aerkhawf ni, mrdov lef sardov lef yawqjawr navluf daeq maqngeur nar khawf ni, nawr aqjeq mirnae tov lof tae janr, aqjeq mirnae maqjanr nya, aqjeq mirnae tov lof ghae, tov lof tov lof tov lof tov lof ghae laer aqlaf toeq toeq lawr, tov lof tov lof tov lof ghae laer yawqjeq navluf aqduimaf tsawrmyanr bafdav laf-awr nae, nawr tov lof ghae nga mae, nawr tov lof ghae nga mae, tov lof ghae nga ma-aer laer, yawqjawr navluf tov lof-aer daeqlar-awr nae, yawqjawr navluf tov lof ngaeqlar-eu baqdanae haeq lawr, mr-eu tsawrhaq khawf ni nuima aqjox ngae paq nga nuima khawf ni ghawqcawv cawv-aer nar, khoergar taef maqngeur-eu nuima paer-eu jeq khawf javlar, nuima nar-eu jeq khawf javlar maqngeur nya laf. Aerkhawf ni sharnoeq-awq de, heulof ngaeq-awr nae, nawr beu tov lof-aer janr muiqdzaeq paq nga-aer, nawr tov lof ghae nga, nawr tov lof janr paq nga anr laer tov lof ngaeqlar-awr nae, aqjeq arnavni beugar nya. Heulof ghae-eu ngaeq-awr nae heulof ghae ngaeq-eu jeq lawr. Sharnoeq-awq, kar nar, gaqma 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 gaqmya laer aer-eu gar nae aerlawr, mrdov lef sardov lef gar nae aqduimaf mawrlar mya lawr. Ngeur mya. Nawq-anr gaqma laer aernar, ghoer-eu gaq lafkhoer dawrcoeni ya ngaeq nya nga, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, geudeuq khawfni dawr saq nya ghoer, maqmr nya nya heugar baenae jawr nar, arjawr nav-aer teughaq ngaq baenae tuvlur ghae lar nya maqngeur nar khawfni heugar jawr nar khawfni heughaq tuvlur ghae lar nya laer tuvlur ngaeq law nar yawqgar navluf tuvlur jav mae. Aerkhawfni aqjeq mawrlar nga laer nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoerghaq-euq lafkhoer nae aqjeq aqjox dovlar nga laer siqlar mya lawr. Aqjox yurgeuf paq nga maqngeur nar khawfni aqjox janr paq nga laer lawr. Awrka, ok laer ngaeq laer gar, ok laer ngaeq gar awrka jeq nga-aer khawfni, ok, irtsaq ghae ma-awr, ok, nar, nar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq mae jeq. Yeqsur aer-eu, nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nawq-euq hawr-eu, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Nar, heudawq-aq, huiqdzaeq-awr dawqma, dawqma yawdzanr dawq mae jeq. Nyiq dawq tiqdawq khawf, khoerdawq-anr dur-eu mae. Yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Zanrdawq khoerdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-euq dawq dawqtawvluf, heu nyiq dawq-eu lafkhoer anr jir mae. Aqjeq laer, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq mae jeq. Yeqsur aer-eu, nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf-anr hawr-eu nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Aqke, khaqmae taer gaq laer nya laf? Maqngeur nar khawfni nuinoeq taer gaq laer nya laf? Maqngeur nar khawfni nawq-a laf nae taer gaq laer aer nya. Maqngeur nar khawfni maernui nae taer gaq laer aer-a laer hawhaw lawr. Teulof aer nya laf? Maq, aqjeq aer nga nar, nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, hawr-eu nawq-euq nuidur nuilov dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq jeq. Nar, ba khoer hmq baenae noeqmawr nya. Gaq-awq laer aer ngae tiqjawr lawr, zanrdawq khofdawq tserdawq jav mae lawr, ardanqbae dawq nar beu, ngar maqngeur nar Miqyaer nuigaq taqbi jawr laer mae lawr. Ngar-aq nawmaf-euq Miqyaer ma. Ngar maqngeur nar Miqyaer nuigaq taqbi jawr jeq, nuighaq taqbi jawr. Aermawf-eu jeq nar, ngar nawmaf-euq Miqyaer ma. Ngaq-anr gaq-awr aqcawq-anr bae taqgaq ir laer, yawqdeuq yawq-anr baenae taqgaq ir laer lawr, teujeq dzaq-anr baenae lawr, ngaq nae noeq, barjeq nar nar lawr, ngaq nae ghovshaw taq nar lawr, ngaq nae noeq nar lawr. Nar-aq teu, yawjeq majeq nawr Miqyaer baenae gaq ma laer aer law nar, haer, Miqyaer nuighaq, Miqyaer yawqdeuq yawq-anr uqduq maqpar tanq paq ler ngeur mae-aq. Teumirnae aqjeq laer nuima saflar nuinoeq dawqtawvluf Miqyaer-anr baenae gaq-awq. Gaq ma laer aer gar nae arlawr, laer yawjeq majeq maeqshi paw-aq gaq ma, gaq ma, gaq ma laer gar nae arlawr haq barjeq ciqpyawr ghae nar lawr, nanr paw ciqpyawr ghae nar, tiqghaq-aer maqngeur, tiqghaq-aer maqngeur. Teumirnae Miqyaer-anr baenae gaq-awq jeq. Aerkhawf ni, heu nar beu ardanqbae dawq ngar nae, nar nyiq dawq tiqdawq nar jeq-a, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nawr yawqha gaq ma. Yawqhar yawqha maqgaq lawnmr, ircuf maqjuif paq, uqduq maqciq paq, maqngeur nar khawf ni haeq lawr ki-ur maqkiq paq, barjeq aqjeq laer, minuiv maqjanr paq, paf maqlaeq paq, barjeq lir maqlaeq paq, yawqhar yawqha maqgaq lawnmr lawr, yawqhar yawqha maqpar hawsav paq, yawqhar yawqha maqgaq lawnmr. Aerkhawf ni, aqjeq nga laer nar, nawr yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf ni, nawq-eu dawqpae jawr tsawrhaq-anr khawf ni gaq-awr sher. Ngar barjeq, yawjeq aerkeuv lef nar de, aerkeuv lef nar ngar beu, yawqha-euq lor smq tov-a paq. Aqjeq nga nar yawqha nae yawjeq majeq maeqtsoeq lar maqngeur nar khawf ni yawqha nae geuf-eu teu lawr. Aqcawq baenae nae teunav nar maqbif mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq nuinoeq nar haiq laer noeq nya, aqyuif aqnyir deuq. Yawjeq majeq ngaq nae geuf dzeur-eu gar aqcawq mirnae bigeuf-ir nar, or-aer yawmaf jawr noeq-a ler teu laer lawr. Yawjeq majeq paer-aq ngaq nae duq dzeur-eu gar tiqpov nyiq pov duq gar aqcawq mirnae bif nar, or-aer yawmaf jawr noeq-a ler teu laer lawr. Kar nar ngaq-anr khawf ni haeq laer haeq laer ghae nya nar, ngaq-euq ความรู้สึก nar lawr, ngaq-euq ความรู้สึก lawr, ความรู้สึก nar, aqjeq nga laer nar, tov tov tiqjeq nuima maqsar maqsar-aer yawjeq majeq aqyawfmaf tov lof noeq paq-aer, tov lof noeq paq-aer laer lawr. Tov lof noeq nya aqjeq mirnae nar dzeurlaf ngae, noeq lawr nmr maqnoeq haw-aq. Aerkhawf ni yawmyaq pov aqcawq maf nae bifnaeq lar ngae tiqjawr maqngeur nar khawf ni, aqcawq maf nae taqghaq-aer naeqlaf ngae, อะไรอย่างเงี้ย guiqlanq pyeuf naeqlaf ngae, ngaq-anr khawf ni yawduirma yawqha yawqha ghawqshar shaq-aer dzeurlaf ngae-aer jaeq ngar yayaq ngae, yawqha yawqha paer-anr khawf ni maqyaer dur nya laer aqcawq nae bifnaeq laf-euq gar dur laer maqngeur nar khawf ni, kharjav yawqjeq navluf aqcawq nae bifnaeq laf-euq gar geuf taef ma ngar khawf ni lawr. Kar nar khoer tov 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 nga laer tov tov tiqjeq yawqha yawqha nuinyir nyir lar laf maqngeur nar khawf ni yawmyaq jeq pyeuflar nya nya, yawqha yawqha noeq noeq lawr, yawqha yawqha noeq noeq, aqcawq lawnmr teu nar nar maqnoeq paq. Aerkhawf ni ngaq gharduq nar tov lof ghae lar nya. Kar nar haeq lawr iqnan keuvlar ngae ngar aqcawq mirnae bif ma laer ngae tiqjawr, aqcawq maf jawr noeq-a ler teu maqngeur nar khawf ni, yawmaf jawr noeq-a ler teu laer lawr. Aerkhawf ni ngar khoerngae nan noeqtsaev-awr nae ngar khawf ni tiqjeq maqpar noeq ma-aq. Ngar bifnaeq-ir nar ngar guiqlanq, aqyawfmaf mirnae guiqlanq pyeuf nya nar-eu guiqlanq huiqma laer lawr, yawqha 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 ghaq bif bif-aer lawr. Paerkhanq laer yawqha nae ngar beu kim lafmur yawqha yawqha arcuiv bamlung lawr, aqbur mirnae lawr, aqbur mirnae kharjav khoer ngar maqya geuf, geuf-eu khawf maqya geuf nya laer yawshuif taef yawpar yawpar nar yawoer deuq khawf maqya geuf laer teumirnae yaerbof dzaw yaq baenae lawr bifnaeq ir-eq. Nar aqyawfmaf khawf ni laqkhaq caer-a teu kar nar ngar yabif-awr aqyawfmaf-anr yabif naeq-awr nae aqyawfmaf laqkhaq caer gar yamawr ngae lawr, ngaq-anr khawf ni tov tov tiqjeq laqkhaq caer lar mir-a. Laqkhaq caer lar nya aqyawfmaf uir gar ur-ir ตื่นเต้น gar yamawr ngae lawr laqkhaq caer nar, tov tiqjeq ตื่นเต้น ตื่นเต้น lawr, ตื่นเต้น nya kar nar aqyawfmaf laqkhaq caer khawf laqkhaq caer laer, aqyawfmaf laqkhaq caer taef maqngeur ni ngar khawf ni laqkhaq caer laer lawr. Teumirnae tov tov tiqjeq siqlar mir-a. Bifnaeq hawsher nawr khawf ni lawr, bifnaeq hawsher yawjeq majeq, ur-ir ngar teughaq mirnae tiqjeq paq bifnaeq laer noeqtaq-iq, ngar bif ma laer aer ngae tiqjawr, khoerghaq laqkhaq caer navmaqtser-aq, aqdui nya laqkhaq caer-eu lawr, bif-eu ghaq nya laqkhaq caer-eu. Teumirnae, ngar ghaq mirnae tiqjeq paq bif ma laer ngae tiqjawr, carcar, barjeq ไม่ต้องรอ maqdawq ni lawr, maqdawq ni nawr bif nar, nawq-euq lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq khoer ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer khoernav maqtser par oe nga nar, teumirnae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawjeq majeq bif ma laer noeq nar, ngaq maqjav nya, khoer heu maqjav nya, bif ma laer noeq gar nae heu maqjav nya, maqjav gar keuv-aq povpov taqsaq laer aer jeq pyeuf ma. Ur-ir ngaq-anr heu bifnaeq mawf mir-a khawf ni ngar ma aqnymr maqjav siqbeu povpov saq nga jeq nar, arlawr yawqha yawqha khawf ni nuima lavpaer yawqha yawqha teunav tov lof maqngeur lawr. Aerkhawf ni nawr jav-eu jeq-anr baenae, nawr jav-eu jeq-anr baenae nawr nuima keuv-eu lafkhoer bifnaeq nar khoer nga. Miqyaer-eu aqjox ngae paq nga guiqlanq, nawr aqyawfmaf baenae guiqlanq pyeufnaeq nya-awr, nawq-euq khoertav khawf ni Miqyaer-euq guiqlanq oekeuv nga laer tov lof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Teumirnae aqgeu deuq nae larkeuv-aq, aqgeu deuq nae oedov-aq, yawqha-anr gaq-eu lof-aer yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-awq laer aer mae lawr. Teumirnae nawr yawqhar yawqha gaq ma laer noeq-awr, yawqhar yawqha gaq mir-a laer noeq nar, nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq baenae gaq haw. Aqda saqlaq lof tiqdawq aer nar, aqcawq-anr baenae aqjox gaq-ir nya nmr, nawr pyaq yawqjir baenae maqgaq nya nar. Teumirnae, ngar teudawq ngaeq, barjeq aqda saqlaq lof teudawq ngaeq shaw nar lawr. Ngeur mya le, ngeur mya le, ngaq-anr ngaeq mya le, ngaq-anr ngaeq mya le laer maqgaq nya laer maqngeur nya aqyuif aqnyir deuq-aq. Aerkhawf ni, dzeurlaf ngae, or aqbur-awr gaq mya te maqngeur nar khawf ni, or aqbur aqjox ghae nya laer yawnan nan laer maqngeur nar khawf ni, gaq mya te laer aer aer huiqlar-eu tsawrhaq maqngeur mirnae lawr. Kar nar, yawjeq majeq ngar aqyawfmaf-anr baenae gaq mya te tov lof janrnaeq nar lawr, ngaq-anr khawf ni arcuiv saq mya siq. Aerkhawf ni maqngaeq nga laer-aq janrdov naeq-eu lawr. Aerkhawf ni muiqdzaeq dzaeq-a ngaeqdov naeq-eu muiqdzaeq nga. Aqyawfmaf-anr bisiq nya-eu gharduq lawr. Gaq mya te da-awr, gaq mya te ma-awr, gaq mya te aqnyir yaq-awr laer lawr. Ngar pyaq ngaq ghaq jawrgar nae aqjeq nga laer nar, ngar nar, aqjeq nga, yeqmaq ur, keqmeq ur, tiq ur laf, tiq bor laf, Esther laer jawr-a nga pyaq ngaq ghaq jawr-aer. Ngar nar beu aryuif saq nga lawr. Nar, laer barjeq ภายในครอบครัว lawr, yawqjir lafkhoer kur nar beu, aqnyir nyir saq ghaq nar ngaq baenae aryuif ma laer kur-a. Aqyuif saqghaq mirnae lawr, aqyuif ma. Kar nar aqli ghaq, aqli tiq ghaq jawr taef tiq urlaf lawr. Nar aqyawf khawfni ardov-awr laer kur taef mae. Tiqjeq maqjav mirnae lawr. Kar nar nyiq ghaq jawr siq, nyiq ghaq jawr-eu aqbur lawr. Aqjeq nga lawr nar, aqyuif dzae dzae, khoerghaq nar yawdzae dzae laer ghae mirnae lawr, yawdzae dzae laer mirnae aqyuif dzae laer kur-a. Nar aqyuif puq dzae, khoerghaq nar yawpuq puq laer arcuiv laer yawpuq puq laer aerkhawf aqnymr-aq miqdaf daf lar dzeur-eu mirnae lawr, yawqha hawsaq nya lar dzeur-eu mirnae, laer ghovcai ni pyeuf-ir mae nar, ngaq navmaqtser par gur-a siq nar, aqyuif puq laer kur nae ngaq zaza ngae nae lawr. Nar beu aqnyir nyir saqghaq aqnymr ngaq nae jawr-aq, ngar hawsaq noeq-aer barjeq ngaq-euq quota laer nga lawr. Ngar heugar baenae gar mrnmr-eu baqdanae, ngaq-euq tsawrmyanr geuf-awr nae bi lar ur-eq. Teumirnae ngaq ghaq jawr khoer aqyawf khawfni kur mae, aqyuif mar-awq, aqyuif mar-awq laer lawr, aqyuif dzae-awr laer, kar nar aqyuif puq-awr laer, ardov tiq urlaf-awr laer, aqyawf khawfni tov kur mae. Nar aqnymr nymr huiqlar nya-a, aqnymr nymr huiqlar nya de, khoernav maqtser, dzeurlaf ngae nav maqtser, yawqha piq-a mirnae gaq dzaeq nya lar-awr nae, khoerngae ba maqngaeq-eu jeq aqjox ngae paq nga, maqja cawq nya-eu jeq, tov jav ngaeq nmr, maqja cawq nya-eu jeq khawfni ja cawq nya lar laer lawr-eu yawmyaq jeq teumirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma ngar teu hmq nmr lawr, yawqjeq yawq, yawqjeq yawq aqcawq lof-aer arlawr yawmyaq jeq maqya, aqcawq lof-aer khoerheu maqya-eu lor khawfni, iqnan ngar ngaqda ngaqma Miqyaer jawrpaw ghoflar-awr nae, ngaq nyir yaq ha Miqyaer jawrpaw ghoflar nar teu mya toq ngaq gharduq pyurshuir navmaqtser poeq-eu lawr. Teumirnae ngar khawfni guiqlanq sar ma de, oeq khof keuvni guiqlanq sar-iq ngar oeq khof keuvni teumirnae, teu aer geuf ma ngar khawfni shar-awq, shar-awq, shar nar ya taef-a laer tov lof aer mae lawr. Nawr yawqha hagaq ma laer noeq nar baf, nawqpyaq yawqjir nawqpyaq nawqda nawqma maqngeur nar khawf nawq nyir-aq ha baenae gaq hawsher. Gaqmir-a laer arciv yawsaq nar janrdov naeq hawsher, janrdov naeq hawsher. Kar nar tawrtawr-aer tiqjeq-aq, Miqyaer khawfni aryamq tsaqlar nar tawrtawr tiqjeq par naeqlaf mya. Teumirnae yawqha navluf ghaq bifmawf mya de. Aqgeu deuq irkeuv-aq, gar baenae aqjeq nga laer nar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, saflar-eu arsiq ghoeq siq jav-eu garnae siqbae bae le-eu arsiq mae. Saflar-eu arsiq deuq-aq, ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuinoeq manrni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq ur-eu sarjax zif-eu nuima nanqyuni ghae-eu yawqha nuima-anr ghaqler-eu. Heu ghoeq siq garnae, ghoeq siq garnae ghoer-eu gaq-eu jeq nar, ardanqbae siq nga. Nar ngar khoerngae ba aqjeq laer-a, teu arsiq siqle-eu garkawv-anr tafler nae de, ardanqbae-eu siq laer ngaeq mae lawr. Aqjeq maqkaq, aqjeq maqkaq, ardanqbae-eu jeq nar Miqyaer mirnae yadaq khawf naeq-a laer lawr. Ngar arsiq teu hmq ngaeqkeuv mirnae nya, arsiq ngaeqkeuv mirnae kar nar ngaq-euq zaq-anr ngae nae lawr, ngaq-euq nuinoeq lafkhoer aqjeq mr nga laer nar, ngar aryiq saqghaq mirnae lawr, ngaqda-awr nae ngaqma teu Miqyaer ngaq-anr mirnae lawr, ngaq-anr mirnae Miqyaer mirnae damq khawf naeq ma laer tov lof-aer aertaq le. Nar ngar khawfni noeq ma-aer, her laer, ngeur khawf ngeur nya teu laer, ngar arkhof 17 khof mawsaq-anr jawr jir nar, haeq laer pyeuflar-aq, aqyuif aqnyir deuq, ngar lafnyir yaerbof maqjaw law nar de, yaerbof maqjaw nar ngar gar yamr ir-a. Nyiq jeq tiqjeq ngar gar maqmr ir mawf nar yaerbof yajaw lar. Laer-awr khoerngae yamq lafkhoer ngaq-anr mirnae aqjeq nga laer nar gar maqmr mawf-a. Aqjeq mirnae barjeq lawr mirtsaq daef-eu jeq daef-eu lof-aer laer aernar ngaq gharduq-aq arcuiv yawsaq nya siq. Nar yaerbof bijawr lar ma nar, ngaq-euq nuima lafkhoer khoerngae banae zaq ngae nae lawr, ngar dawqcar car gar ya ler, kiqtav muiq gar ya ler, uqduq tanqnymr le gar ya ler. Kar nar ngaqma ya ya ngae nae de, dawqcar tov-aer lawr uqduq tanqnymr le le-aer sheuqsheuq-aer dawqcar bi car naeqlaf. Nar ngaq-euq nuima lafkhoer gar mr taq nya aqjeq nga aernar, ngar huiqlar nar-aq, yaerbof jawr ir ma laer lawr. Kar nar yaerbof jawr ir ma laer noeqtsaev-awr nae yaerbof jawrlar-eu taf nar, ardanqbae ngae-aq, ngar maq, aqjeq laer ngaeq paq nga, ngar maq, yawqha yawqha maqpaeq ler nya siq. Aqjeq mirnae ngar paershuir laer nga lawr, paq, aqmurlirnir maqngeur hawq-awr, ngaq nae jawr-eu hawq khoer lawr ngar 9 khof 10 khof keuvni jawr-iq. Kar nar 9 khof 10 khof jawr-eu teu naqlif ngaq lafguiq tiqha laer nga, ngaq lafguiq byanlar nar, tiqha kuir byanlar nar, turlar-awr nae maeqtsoeq dovpar jir-awr nae yawqjeq navluf janr jir-awr nae, aqkaq kuqnaqtamq laer aer gar le ur-awr nae barjeq pyurshuir tor lof-aer tor uqduq tanq laer yawmyaq jeq aqyawfmaf nae kharjanr-eu lof-aer janr janr-aer ghoeq khof tser khof keuvni janr laf-iq. Nar-aq, arsaq saqlar ngae ngar khof tser siq khof byanlar nar beu yaerbof jawrlar taf nar, ngar khoerjeq nae guirdeuv deuv cae-eu lawr. Heupaw kawf heupaw gheu laer laq. Barjeq dzeurlaf ngae ngaq nae uqduq tanq tanq-aer ngaq nae tor-eu yawqjeq navluf khoer lawr. Khoer nae-aer guirdeuv deuv lawr. Kar nar, Sanqpaq Yeqsur khawfni hageuf mawf laf, hageuf mawf laer, Miqyaer khawfni siqnya mawf laer arlawr laer guirdeuv deuv cae cae-eu khoer, arkhof tiq khof nyiq khof aryamq lafkhoer nae de, nyiq khof aryamq lafkhoer nae saq laer ma. Nar-aq ngar Sanqpaq Yeqsur argeuf ngae hageuf lar ngaq laer nar, nyiq khof pi sanq davlar ngae, nyiq khof tiq khof baenae davlar ngae, ngar Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf shaw nar, yawqha yawqha tawr siqlar mya. Ur-ir laer Miqyaer teu yawjeq majeq ngar dzeurlaf ardanqbae khof baenae ngar Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur ma, ngar Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf dzeur ma laer aer ngae tiqjawr lawr. Aqjeq nga laer nar, haqmae taer ngaeq ngae jawr lawq nya ngaq gharduq lawr. Awr, ngaq baenae Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur ma laer aer gar nae, yawqjawr navluf aqcawq maf Sanqpaq Yeqsur hageuf mawf mya laq laer narhaq nar, ngar khawfni yawqjawr navluf irdav ma nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf mawf-eu beu nar, tiqjawr maqmuiq davlar-eu beu nar, aerkhawfni dzeurlaf ngae khoer-aq, ngar yawqha yawqha maqghaq, aqjox ngae ma, yawqha yawqha, yawqha yawqha dawqpae taq-awr nae, yawqha yawqha hageuf ma laer noeqnoeq lawr. Yawqha-euq nuinoeq taer geuf geuf-aer tov lof-aer, tov lof-aer ngaeq-eu baqdanae paqma dir maqghaq ler nya lawr. Aerkhawfni ngar paqma dir aqgeu ngae ghaqler nya nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur baenae pi sanq ngae hageuf lar sanq nar, arcuiv arcuiv-aer lawr ngaq-euq daefzir khoer laer polo pala, polo pala gar siqlar. Nar-aq, heugar nae taf nar beu aer lawr, iqnan keuvni Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ngar khawfni yaerbof jawrjir-awr nae iqnan gar baenae Miqyaer-euq gar yamr mirnae, teu zaq-anr ngae nae barjeq ngaq da-awr nae ngaqma nae arsiq teu siqbae baele-eu baele-eu siq lawr. Miqyaer baenae damq khof naeq ma laer aer-eu lof-aer ngaq da-awr nae ngaqma khawfni ngaq-anr baenae haeq laer aer-a, yawqjeq yawq lawnmr-euq maqbi janrmawf nya laer Miqyaer-euq gar mr nar เต็มที่ laer mr khawf-a laer ngaq baenae aryamq tov lof bifnaeq laf nar pyaeqnaeq laf-eu mr-awq laer lawr. Miqyaer-euq gar mr-awq laer teumirnae siqlar nya ngaq khawfni, Miqyaer teu arsiq siqle baebae-euq arsiq baenae lawr. Aqyawf yawmuiq-aer hawsav naeq-awr yawmuiq-aer cawba naeq nga laer lawr. Circiv nar ngar aryiq saq jawr-eu de, aryiq saq jawrgar nae ngar maqdaef le minav-aer ngaq aryiq shir-aq, shir-aq, ngar khawf maqya mawr-aq, maqya mawr nar, circiv nar ngaq baenae paqma dir law nar ngaq aryiq saq maqpyeuf mawf nya jeq mirnae nar, aryiq saq pyeuf nar lawr haeq, aqjeq aqnyir deuq ya lof-aer khawfni maqya laer lawr. Nar aqnyir deuq geufmawf nar aqduimaf yawqjeq navluf yabi naeq laer lawr. Kar nar, ngar yawqjeq navluf muiqtuiq yeur maqaer, aqjeq yeur maqkaq, ngar ngaq-eu ngar yawqhar yawqha pov-awr nae, yawqhar yawqha zeur gar dur mya. Oeqsiq, oeqsiq byanni, oeqklanr laer ngar lawr, oeqklanr laer mya. Oeqklanr zeur-eu teu ngar yawqhar yawqha pov-awr nae yawqhar yawqha zeur-eu mirnae khawfni, tiqpav nar ภูมิใจ nya. Arkhof yawnyir ngae nae haeq lawr, ngeur baf teunav nar maqpov nya, teunav nar maqbar jeq nya lawr khawfni, yawqha tavmar khawfni sar-eu khawf maqloq laer lawr, yawqha yawqha kaef bawr nae ya yeur nya-euq mirnae teu เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจ แต่ถ้ากลับกัน lawr, laer กลับกัน nar beu, nuinyir nyir lar-eu paw khawfni jav. Aerkhawfni haeq lawr, iqnan keuvlar ngae-aq, Miqyaer nae ngaq-anr baenae guiqlanq bifnaeq laf-eu jeq baenae ngar hawkhof ngae tiqjawr nuinyir nyir kar maqza nya. Aerkeuvle nar lawr, nuinyir nyir kar maqza nya. Miqyaer nae bif ma laer aernar lawr, bif ma laer aernar, paqma dirni bif nga. Aryamq tsaqlar ngae, tov lof-aer aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer nae bif ma laer aernar paqma dir bif nga. Nawr pyaeq-awr yawqjir lafkhoer yawjeq majeq zaq tiq ghaq bijawr le ma laer nar paqma dirni aqyawf nae aertaq-euq dawq khoerdawq yabyan lar nga. Yawjeq majeq nawr pyaeq-eu yawqjir lafkhoer baf bi ya ma laer nar, nawr pyaeq yawqjir lafkhoer paqma dirni dawq khoerdawq keuvle nga. Teumirnae aqjeq la, aqjeq la, nawr iqnan Miqyaer-anr baenae tanqsar-awr nae, Miqyaer-anr baenae sharluf-eu jeq, aryamq-anr dawq de, ngar barjeq tiqkov nyiq kov sarlaf dzeur maqlaer aqjeq mirnae maqza ler teu. Aryamq maqtsaq lar mirnae lawr, aqyuif aqnyir deuq, aryamq maqtsaq lar mirnae tiqghaq navnav 10 khof laf, 20 khof laf laer tov lof sar nga. Aerkhawf ni tiqghaq navnav tiqkhof taef sar-eu khawf ni byanlar laer javlar laer tov lof ghae tsawrhaq khawf ni, tov lof ghae khawf ni javlar mae. Aerkhawf ni aqcawq maqanr beu maqya haw nga laer aqjeq mirnae tiqghaq tirghaq-euq guiqlanq, tiqghaq tirghaq-euq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq khoer maqdur ler mirnae-awr, yawjeq majeq ngamaf heugar baenae gar mr-eu tsawrhaq oeq ghaq ngaq ghaq, oeq ghaq ngaq ghaq maqngeur khawf ni nyiq ghaq taef khawf ni yawjeq majeq nyiq ghaq nmr yawqjeq navluf tiqkawv lof-aer mr tiqkawv lof-aer yajanr gar nae, aerkhawf ni Miqyaer heughaq mirnae guiqlanq bif myaq dzaeq-awr heughaq mirnae guiqlanq bif-eu lawr khawf ni teunav nar aqjox ngae paq nga maqbifnaeq dzaeq-eu maqngeur, bifmyaq-eu laer maqngeur lawr khawf ni aryamq maqtsaq lar-euq laer nga lawr. Heughaq nar beu iqnan aryamq tsaqlar nga. Iqnan aryamq tsaqlar-awr nae aqyawf zaluf-eu jeq baenae nawr, aqyawf baenae maqhaw nya nga lawr. Aqjeq mirnae nawq-euq guiqlanq khawf ni nawq Miqyaer khawf ni nawq-anr baenae nawq-euq guiqlanq geurni nawq-anr geurni nawr, nawq-anr baenae bifnaeq laf mae laer aerkhawf ni Miqyaer-euq aryamq baenae yadawq nga lawr. Tiq-aer taef aryamq khawf ni jir shaw. Teumirnae uqshoe ngaq nae ngaeq lor lawr, dawqcar aqjeq naeq lawr naeq tiqtiq kaqkaq laer ghae mirnae, aerkhawf ni haeqlawr ngaq nae ngar dawq ngaeq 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 nya. Dawq ngaeq khar ngaeq nya maqtif ir gar nae lawr dawqcar narhaq nar aqjeq aqjox ghae maqsiq nga-awr. Teumirnae yawqha navluf ghaq bifnaeq mawf mya de, ghaq bifnaeq mawf mya. Miqyaer-euq gar mr-eu maqngeur nar khawf Miqyaer-euq garma-anr can ma laer ngae tiqjawr, yawduq bawni naeq saqdaq gar yawduq ma-aer mr-a aqyuif aqnyir deuq. Nar-aq iqnan bawle zale-eu garkawv-anr nae yajawr-euq mirnae lawr, aqjeq nga nar oeq jeq aqda saqlaq lor maeq-eu ardanq bae-eu jeq nar duqcir ya ka naq nga. Nyiq jeq tiqjeq nar-aq aqja yarmof lawr, yarmof ya, yarmof nawvlar-eu khoer lawr, yalav di ngaq nar-aq, smr jeq tiqjeq nar beu Miqyaer nae uqpyaq lawr yabi dawq nga. Nar oeq jeq tiqjeq nar Miqyaer-euq aryamq-anr baenae yawmuiq-aer yadawq nya nga aqyuif aqnyir deuq. Nawr daefzir muiqlar mawfnya, maqngeur nar khawf ni nawq-eu daefzir lafkhoer bawle zale mawfnya laer aernar, yarmof yamof dzae maqngar laq. Yarmof yamof dzae nga, maqmuiq maqjaq-eu maqngeur nar khawf ni aqjox ngae paq nga, barjeq lawr maqmuiq-eu jeq yarmof mof dzae sher, mof dzae mof dzae mof dzae mof dzae mof dzae sher, mof dzae. Nar-aq uqpyaq khoer yabi dawq nga jeq. Arsiq bisiq le mawf nar beu, barjeq lavmyav-aer laer janr mae lawr, lavmyav-aer arsiq arpaf bi tsov le mawf nar uqpyaq, uqpyaq khoer laer deuv mae lawr. Ngar khawf ni maqjanr haw nya, maqjanr haw-a aerkhawf ni, barjeq sanqbof jawr ngae lawr, วิทยาศาสตร์ yajawr nar beu, barjeq arpaf aqjeq-a, arpaf barjeq กิ่งไม้ yawgar baenae taeq-aer nae yawqgar yawf dawqtawv ir laf maqngeur nar khawf ni yawjeq yawq janr ir laf laer jav mya lawr. Nar oeq jeq tiqjeq nar Miqyaer aryamq yadawq nya nga lawr. Yawqha daefzir bawle zale garmawr mawfnya laer nar, yawkawr kawrma-aer maqtaeq ni aerkhawf ni Miqyaer-euq aryamq baenae yawmuiq-aer dawq-awr nae, yawmuiq-aer leganr nyani Miqyaer nae bisheuq ghae-awq laer aermawf jeq pyeuf ma de. Guiqlanq huiqma yawqha navluf guiqlanq huiqma ngaq nae jawr nae narhaq naeqlaf-eu mirnae lawr. Nar-aq yawqjawr navluf ngaq nae tov lof yamawr mae, yamawr mae nar-aq, แฟนคลับ laer nga lawr, แฟนคลับ yawmyaq ghaq, garlar ur-eu yawmyaq ghaq saqlaq ma, ardeuv laf maqngeur nar khawf ni saqlaq daqyeq lar laf maqngeur nar khawf ni, saqlaq ma niqniq laf yawmyaq ghaq-euq แฟนคลับ jav mya lawr. Teumirnae, nawr heughaq-euq แฟนคลับ ma laer aernar, aryamq, aqjeq-a, siqnya mya lawr. Heughaq ngaq-euq aqjeq-a saqlaq daqyeq lar maqngeur nar, saqlaq ma niqniq, saqlaq ma ardeuv heu ngae yamq baenae lar mae lir laer aryamq-anr hmq baenae noeqtaq nae dawq khawf-a lar mae yawduq baw ni. Teumirnae tiqyar tirghaq heugar ngaeq ngae khawf siqlar mya lawr. Teughaq beu ngaeq-eu lafsawq yanya ghoer laer lawr. Maqngeur nar khawf ni or teughaq maeq-eu lafsawq yanya. Maqngeur nar khawf ni or teughaq ghaq bif-eu lafsawq yanya laer yawmyaq jeq siqlar mya lawr. Aerkhawf ni haeqlawr aqduimaf maqnya-eu jeq khawf jav mya lawr. Aerkhawf ni พัฒนา lawr, การพัฒนา khoer yabi jav nga. Or ngar heujeq nya dzeur maq laer aernae maqpar พัฒนา nya, maqpar พัฒนา ni sharsuq ni jawr nar khoerkhawf ni maqnya lar mya lawr. Nar, nawr yawnya ma laer noeq nae maqpar พัฒนา nar khawf ni aqjeq nuima huiq-eu dzerdzaq mirnae dovlar mya lawr. Teumirnae yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer aermawf jeq pyeuf ma lawr. Dawqcar lawnmr maqpar jav narhaq nga. Dawqcar narhaq nar tiqtiq ghaqkaq laer ghae mirnae lawr. Teumirnae haeq aqnymr nae arsaq saq-awr nae irkaq ma-awr, navtaq jawr ngaq nae mawrjoer taef-a. Nyirnov saqlaqma niqniq larcaf mae. Saqlaqma niqniq mirnae aqyawf ghaq biflar-awr nae ghaq yurgeuf lar-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma de. Teumirnae haeq gar nae jir ma de. Ngar dawqcar lawnmr maqya narhaq nga. Aqjeq mirnae dawqcar tiqtiq kaqkaq laer mya dawv ur nmr dawv ur taq ma. Aerkhawf ni maqya narhaq nga. Aerkhawf ni haeq gar nae jir ma. Gar nae jir ma de yawqha navluf Miqyaer bosav de.